Siapa sini, Ama? Terus. Video kondisi sama kepala desanya. Iya. 22. 23. 24. Berarti 25 dah apa ya? Taruhlah 30. 25, iya, iya. Taruhlah. Iya. Tapi sampai ke sana lah kita. Iya. Nah, 70 lagi sana. Berarti pas lah 70 ya, Pak. Iya, ada masih mana? 70 tuh ada 50 ya, Pak. Berarti misa ba dana 40. 40. Pas itu sudah di awal. Ya. Sama kali bermasalah. Hanya ada juga yang apa itu? Joni. Memang Joni dia punya, kan, tadi bisa di. Ada si Joni. Ya, aku bilang, ini mau ya. Si Joni dah ini apa, pengurus, perbatasan, si Joni ke sebelah. Nah, berarti Joni dana. Ini Joni atau Joni atau Joni? Kalau ini ada di komnya, mau gue. Dari sini ke situ berarti kita 100. Iya. 100. Iya. Dari sana ke situ 110. Iya. Iya. Baru, iya. Dari 40 mane, awena 30, 30 ada, Bang. 120 na salah tu gaji mereng. Gaji mereng dah ber, anau si iya, anau si mereng jadinya ber, anau dah. Dah. Berarti dia siapa di 30, Pak? Di 30, Pak, ya? 30. Pas lewat, lewat sudah, loh. Nah. Memuhan lewat, lewat sudah, Pak. Pas baru ada lebah kawan surama, ndak ada. Uma be manua dre gedau ni. Na guma-gumania dania turasi au danu dau dau tau samona sam satu balu. Lö atö ba dam su malu. Harus tarebuta ale, böi, böi so kata-kata si manö lah, tidak. Tenga ba dane wisi au ba ujung. Ba ujung sini. Enak betul dia mengambil ini semua berapa? Mela ukuri rayana gi para melo mela ya ne mela dosa reso miro melo. Coba be, ayo versi melo tu miro ge. Ya, ya, basi awak. Ah, betul. Ah. Ba ujung la dosa. Wah. Ila nai, la dosa manö nai da'ö no börö ina molala kan. Ah. Ba mengsu dana tenga so da sai da. Ah, iya. La dosa la sini dam stok. Na bahe dam stok. Ah. Itu janji politik itu, bukan masalah apa. Nah, jadi ada dasar ni melo mela ukuru ada pada satu rayu mihala zura. Dari pertanahan lah, ada pertanahan ke sini. Orang pertanahan. Ah, dinas pertanahan. Ada, oh, dinas pertanahan. Orang pertanahan langsung telepon. So RT Landausi. Ah. Ah, waktu ini ada RT siapa tuh? Ah. Udah. Artinya pasti lah noko ada apa ya, tadi saya patut. Iya. Sungai situ, sungai rumah, iya. Kalau mau di foto ada nih poin dana ya. Iya, iya. Oke lah, ya. Lapor ke kepala desa, Pak. Iya. Itu jelas ya, mana